Сывӑ-и, хисеплӗ чӑвашсем! Эпӗ Олег Самана. Эсир паянхи ҫак илемлӗ кӑларӑмра ҫирӗммӗш ӗмӗрте Тӑван ҫӗршывшӑн Аслӑ тӗнче вӑрҫи кӗрленӗ тапхӑрта хӗрӳ ӗҫре тата вӗренӳ туйӑмӗпе ӗмӗтленсе ҫирӗпленнӗ ҫамрӑк хӗрупраҫӑн пурнӑҫӗпе паллашатӑр. Сыпӑкӑн-сыпӑкӑн Ольга Александровна Архипова аса илӗвӗнче чӑваш ачисене вӗрентӳ ӗҫне хӑнӑхтарни кӑна мар, вӑл тӑван халӑхшӑн чунне парса ӗҫлени курӑмлӑ. Вӑл хастар та тимлӗ педагог пулнине асӑрхатпӑр. Ҫак туйӑмпах вӗрентӳ ӗҫӗнче шкул ачисен кӑмӑлне тивӗҫтерме вӑл ҫӗнӗлӗх кӳрекен меслетсемпе анлӑн усӑ курать. Апла пулсан Ольга Александровна чӑваш ачисемшӗн чӑн-чӑн ялав пек вӗлкӗшме пултарнӑ. Мӗншӗн пире ҫывӑх ҫак вӑхӑтри ҫынсем? Мӗншӗн тесен вӗсем тӑван халӑхӑн вӗренӳ ӗҫне, ӑсталӑхне никӗсленӗ, малалла аталантарнӑ. Асӑннӑ ҫынсемех чӑваш нацишӗн, чӑваш чӗнчишӗн паллӑ ҫынсем пулса тӑчӗҫ. Ҫапла, вӗсем пирӗн пурнӑҫри вӑхӑтшӑн кӑна мар, пулас ӑрушӑн Педагогика историйӗнче ӗмӗр асӑнмалӑх ырӑ та ҫутӑ тӗслӗхсемпе юлӗҫ. Ҫапла пултӑр. Халӑх пурнӑҫӗ ан татӑлтӑр. Тӑван халӑх малалла аталантӑр. Паянхи ултавлӑ саманта парӑнса ӗмӗрте ан ҫухалтӑр. Ҫапла пултӑр. Пурнӑҫ ачалӑхран пуҫланать. А вот сирӗн пурнӑҫ мӗнлерех пуҫланчӗ ачалӑхри кунсенче? Телейлӗ пулнӑ эсир, нушаллӑ пурӑнни, ҫӑмӑл пулни пурнӑҫ. Каласа парӑр пире ҫамрӑксене, тархасшӑн. Ачалӑх кунӗсем пирӗн ҫӑмӑл пулман. Мӗншӗн тесен вӑрҫӑ ҫулӗсенче эпир ӳссе ҫитӗннӗ. Пӗтӗм ачалӑх тенӗ пек вӑрҫӑ ҫулӗсемпе ҫыхӑннӑ. Эпир выҫӑллӑ-тутӑллӑ, ыйхӑ лайӑх канлӗ ҫывӑрса пулмасӑр ҫӗрӗн-кунӗн кӗркунне ҫуллахи кӗрхи кунсенче вӑй хурса ӗҫленӗ. Шкула кайма та вара сентябрь, октябрь уйӑхӗсенче вӗренмен. Уҫсене, хирти ӗҫсене пуҫтарнӑ. Колхозра. Пулӑсене пухса кӗртнӗ. Тӑрӑшнӑ. Пӗтӗмпех алӑсем алӑпа тунӑ. Уй-хирте ӗҫлекенсем, хӗрарӑмсем те, эпир вӗтӗр-шакӑр ачасем. Ачасем вӑл вӑхӑтра питӗ нумай. Кашни ҫемьере ҫичшер, сакӑршар, вуншар та ача тенӗ пек. Вара чӑнах та ҫав ача вӑйӗ вӑл питӗ вӑй ӗҫре пулӑшнӑ. Мӑн ҫын мӗнле тӑрса вун ҫула ҫитнӗ ачасем эпир утӑ ҫулаттӑмӑр, тырӑ выраттӑмӑр. Пӗчӗккисем вара анчах ӗҫе пуҫлакансем. Вӗсене кӗрепле тытма вӗрентетчӗҫ пирӗн хӗрарӑмсем, пирӗн аннесем, аппасем. Ҫава тытса утӑ ҫулма вӗрентетчӗҫ. Халӑх питӗ кӑмӑллӑччӗ, питӗ пӗр-пӗринпе туслӑ пулнӑ. Мӗншӗн тесен вӑхӑт питӗ йывӑр пулнӑ, ҫавна пула пулӗ. Эпир ача чухне ирхине тухса каятпӑр хӗвел тухиччен, тырӑ вырма тухса каятпӑр. Вара йӗпе вӑхӑтра алла ҫемҫен кӗрет те тырӑ вырма ҫӑмӑл. Хӑш-пӗр чухне тырӑ вырнӑ хыҫҫӑн авӑн ҫапма каятпӑр. Авӑнне молотилкӑпа ҫапаҫ. Эпир ача-пӑчасем вара кӗвенте пек, пӗкӗ пек йывӑҫпа улӑмсене ҫулӑм ҫине ҫавӑрса хуратпӑр та улӑм купи ҫине кая-кая перетпӗр. Пӗр ушкӑн пӗр вун-вуник ача, тепӗр ушкӑнӗ ҫавӑн чухлӗ, темиҫе ушкӑн Пӗрремӗш ушкӑнӗ хыпаланса чупса йӑтса кайса перетпӗр. Хамӑрне та ӗҫ пӗтеретпӗр те тепӗр ушкӑнӗ пуҫлать. Ҫав вӑхӑтра эпир канса илетпӗр. Вот ҫав пек пӗр канӑҫсӑр ӗҫленӗ. Мӗн вӑхӑтра ҫывӑрнӑ, мӗнле ӳснӗ, мӗнле ӳснӗ, ӑна ӑнланмасть эп. Ну, хальхи ачасемпе танлаштарсан, халь пиллӗкмӗш, улттӑмӗш классенче ҫитсен уже хӗр пулма пуҫлаҫҫӗ. А эпир вуннӑмӗш класа ҫитетпӗр тенӗ пек, тен, пирӗн ачалӑх, ачасем эпир питӗ хытӑнса имшерке пулнӑ. Мӗншӗн тесен выҫӑ, хырӑм выҫать, канлӗх ҫук, тӑраниччен ҫывӑрса курман, ир тӑрас пулать, каҫпа ӗҫлес пулать. А ҫӑкӑрӗсем ҫиме ҫук, выҫӑ. Мӗнпур тырри пулнине пӗтӗмпех колхоз фронта ярса тӑнӑ улми апат-ҫимӗҫсене. Вара ку мӗн ҫӗр улмасене уйран пухса килеҫ те типӗтсе ҫавӑн крахмалне пӗҫерсе икерсем туса аннесем шкула чиксе парса яратчӗҫ. Унта нимӗнле буфет та пулман, нимӗн те пулман. Вот ҫавӑнпа ачасем питӗ имшеркке ҫӳреттӗмӗрччӗ. Шкула ҫӳреме пуҫланӑ ӗнтӗ кӗрхи ӗҫсене пӗтернӗ хыҫҫӑн. А сирӗн вӑхӑтра чернильницӑсем пулнӑ вара? Черни... Юман... А, юмансем... Хуппине шывпа или... Ранда ҫырнӑ. Чернильницӑ пулман? Тетрачӗсем пирӗн мӗнте ачасем пире арҫын ачасем туса панӑ та эпир янти пек хут чупнӑ. Тетрачӗсем ҫук та, хут ҫук ҫырма. Хут ҫук. Вара кивӗ кивелсе кайнӑ кӗнекесене хушши пур. Ҫавӑнта ҫыратӑрччӗ. Ҫав, ҫав хушшине шурӑ йӗрсем ҫине ҫыраттӑмӑрччӗ. Ну, пурпӗрех вӗренме май пултарнӑ, май килнӗ вӗренме. Вот, пирӗн тата вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче эпир Упи шкулне чупнӑ. Тӑватӑ ҫухрӑм пирӗн ялтан вӑл. Питӗ пысӑк ҫырма, Минчек ятлӑ ҫырма пурччӗ. Ҫав Минчек ҫырминче Кашкӑрсем улаҫ, вара икӗ сменӑччӗ шкулта вӗренмелле. Ирех иккӗ виҫҫӗсемпе тӑратпӑр та ман пата чи малтан ял пуҫламӑш чи пуҫламӑшӗнче Римка текен хӗрача пырать, мана тӑратать. Унтан шаккаса каятпӑр пӗтӗм урамӗпе ачасене хӑшӗ сӳрсе, ҫӑпатасем сыртарса ӳтне кӗрсе тумлантарса тухса каятпӑр. Пӗрне те пӑрахса хӑвармастпӑр. Мӗншӗн тесен инҫет ҫырми урлӑ каҫса кайма хӑратпӑр пӗччен иккен. Колхозӑн улмури ларатчӗ те вара ҫав улмурине улӑм илетпӗр те ҫав улӑмра ҫунтарса инҫет ҫырми урлӑ каҫса каяттӑмӑрччӗ. Вӑл пӗр ҫухрӑм та ытларах та пуль, питӗ тарӑн типӗ ҫырма. Шкула аса кашкӑрсем мӗнле унта сире? Кашкӑр шкула кайнӑ чухне. Кашкӑрсем вӑрҫӑран тарса килнӗ кашкӑрсем кунта. Шапкалсем тетчӗҫ. Улӑ ачасем ӳлеҫ. Хӑш чухне куратпӑр ҫул урлӑ каҫса каяҫ. Хӑш чух курман та. Пӗррехинче тӑрса юлса эпир пӗр хӗрачапа Юнкова иксӗмӗр. Халь пырать, анчах ялтан тухрӑмӑр. Пысӑкскер пырать. Ку мӗнле япала? Йытӑ пуль, кашкӑр пуль, ну йытӑ пек мар, питӗ пысӑк. Нимӗн тӑваймарӑмӑр, пӗр-пӗрне ыталаса тытрӑмӑр та куҫа мӑчлаттарса усса лартрӑмӑр та тахҫанччен тӑтӑмӑр-тӑтӑмӑр. Вара куҫа куҫа пӑхрӑмӑр ҫук. Шкулта техничкӑсем вутӑ хутаҫ, вутӑ ҫук-ха. Вутӑ хутма ҫунтарма вара вӑрмана ӗҫлеме шкул ачисем хамӑр ҫӳреттӗмӗрччӗ. Эпир ҫиччӗмӗш класра пӗррехинче карӑмӑр та алӑк уҫма тесе вӑрман алӑкне уҫма тесе тӑтӑм та унта ӗнесем, леҫникӗн ӗнисем ҫӳреҫ. Эп алӑка уҫрӑм, каялла чакса пырап. Пӗр вӑкӑрӗ пычӗ те мана ҫӗклетӗ те лартрӗ пуҫ тӑррине. Тепре вылять те аллӑмалла сӳнтерчӗ те персе ӳкрӗ, ӳкерчӗ. Машине урапа ҫине лартӑм та алӑкне те хупмарӑм вара. Хӑтӑлтӑмӑр тенӗ пек. Касма пуҫласан та пӗлместпӗр йӗркене. Пире учительница илсе кайнӑ-ха вӑл. Пӗлмест пирӗн пекех. Касса ятӑмӑр, йывӑҫ ларать, ним те тӑваймастпӑр-ха. Мӗн тӑвас, таҫталла кай. Те чикмелле, те тем тумалла. Кайран пӗр еннелле кайма сулӑнма пуҫларӗ. Пирӗн хӗрача. Ай, кӑшкӑрать, пулать. Вот ҫам пек асапланса утти-шанки веҫех хатӗрленӗ. Эпир вӗреннӗ чухне чӑваш чӗлхипе пире Василий Спиридонович ятлӑ пӗр ватӑ учитель вӗрентетчӗ. Питӗ ырӑ кӑмӑллӑччӗ, яштака, илемлӗ старикчӗ. Вот вӑл пире чӑнах та вара чӑваш чӗлхине юратма питӗ вӗрентнӗ пулмалла. Э, вӑл вӗрентнӗ ачасем чӑваш чӗлхи учительници, учителӗ пулнисем питӗ нумай. Ялта вӗренекен ача, ачасенченех, сӑмахран, Петров Николай Петрович, Петров Николай теттӗмӗрччӗ, пӗрле шкула чупаттӑмӑр. Халь вӑл чӑваш чӗлхи профессорӗ пулчӗ кайран. Вӑл профессор, доцента тухрӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпе чӑваш чӗлхине вӗрентрӗҫ. Чӑваш чӗлхине аталантарас тесе вӑй хурса ӗҫлесе. Петров профессор Унтан Сидоров пирӗнпелех вӗренчӗ. Пирӗнтен пӗр ҫул маларах вӑл мини Георгий ҫутӗҫ министерствин министрӗ тата пединститутӑн ректорӗ пулса ӗҫлерӗ. Пуҫа шухӑш пырса кӗчӗ. Вот сирӗн поколенирен питӗ-питӗ пултаруллӑ нумай ҫынсем тухнӑ. Нушана пӗлсе-ши, е мӗне-ши, е ӑру пек пулнӑ, е вӑхӑт пек пулнӑ. Вот хӑвӑрах калатӑр, мӗн чухлӗ ученый, мӗн чухлӗ педагогсем, чи пултаруллӑ ҫынсем пулса Ачасем ҫав вӑхӑтра ӳснӗ ачасем вӗсем нуша курса, асап курса ӳснӗ. Вӑрҫӑ вӑй пӗтӗм вӑй-хал вӑй-хала илнӗ ачасен пурнӑҫне йывӑр пулнӑ. Ҫавӑнпа пурӑнма вӗреннӗ пулин те лайӑх вӗренме тӑрӑшнӑ. Килте те ӗҫленӗ, ашшӗ-амӑшсене те пулӑшнӑ. Пур ҫӗрте те малта пулнӑ. Вӑл ачасем питӗ маттур вӗренетчӗҫ вӗреннӗ чухне. Ҫапла пулсан. Мӗнле калаҫ? Нуша вӗрентет. Кула ҫитерет. Ун чухне вара эсир 10 класс таран вӗренмен пуль е 10 класах пулнӑ сирӗн? 10 класс. 10 класс пулнӑ. Ун хыҫҫӑн вара эсир... Пӗр ҫул тем 10 класс саккӑрмӗш класа ҫитиччен эпир хӗрӗхӗн вӗрентӗмӗр. Вара десятый вуннӑмӗш класа ҫитсен саккӑрӑн вӗрентӗмӗр те ҫиччӗн тухса ларӑмӑр. Вара вӗсем пурте аслӑ пӗлӳ илнӗ. Темшӗн вара питӗ хытӑ суйларӗ ҫав вӑхӑтра. Пирӗн вӑхӑтри ачасем вара веҫех аслӑ шкулсене кайса вӗренчӗҫ. Вуннӑмӗш класс пӗтерсен тӳрех вӗренме институт пулнӑ чухне пединститута кайнӑ Чӑваш Чӑваш государство институтне. Шупашкарта. Чӑваш отделение чӑваш ачисене вӗрентекен пайӗнче пӗр вӗреннӗ. Пирӗнпеле пӗрле питӗ маттур вӑйлӑ ачасем вӗренетчӗҫ. Терентьев Николай вӗренчӗ. Вӑл чӑваш халӑх драматургӗ. Канаш районӗнчен пирӗн... Артист та вӑл, Канаш Терентьев. Питӗ хаваслӑ ачаччӗ. Шӳтлеме питӗ юрататчӗ. Пире вара пирӗн институт янрасан тӑратчӗ чӑваш группинчен. Юрӑсем юрлаттарать, чӑваш юррисем шӑрантарать класра, аудиторинче. Унтан ташлаттарма пуҫлать, тем тӗрлӗ ташлаттарать. Танго ташлаттарма пуҫлать. Хӗр ачасене тем тӗрлӗ те каласа, хуҫкаласа пӗтеретчӗ. Унтан вара хӑйӗн ҫырнӑ произведенисем тӑрӑх, драмисем тӑрӑх хам пӗрле вӗренекен студентсене хӑшне-пӗрне драмтеатра илсе кайчӗ выляма. Тата Галкин вӗренчӗ. Александр. Вӑл халӑх, чӑваш халӑхӗн поэчӗ. Вӑл поэт пулассине пӗлмен эпир. Пӗрмаях вӑл хыҫалта парта хушшинче ларать те сӗтел хушшинче. Пӗрмай пуҫа чиксе тем ҫырать, тем ҫырать. Эпир ташлатпӑр, юрлатпӑр, унта хутшӑнмаҫҫӗ. Вот. Кашни хӑйӗн евӗр. Горшков вӗренчӗ, Горшков Анатолий. Кайран вӑл ҫавӑнта институтах ӗҫлеме юлчӗ чӑваш чӗлхи енӗпе. Вӗрентнӗ вӑл студентсене. Вот ҫавӑн пек вӑйлӑ ачасем вӗренсе тухса кайрӗҫ пирӗнпе. Пирӗн преподаватель вӗрентекенсем те питӗ вӑйлӑччӗ. Пирӗн Щеголкин пулнӑ. Харбарщевская. Харбарщевская. Вырӑсла. Сироткин, Егоров, Хмар Борщевский вӑл вырӑс чӗлхипе вӗрентетчӗ. Пушкин вырӑс кӳпелкипе вӗренетчӗ. Питӗ вӑйлӑ ҫирӗп учительсемччӗ. Маяковскине Пожарская ларатчӗ те пӗтӗм поэмисене веҫ ниҫта та пӑхма ҫук ларать те каласа паратчӗ. Вӑл енчен питӗ питӗ лайӑх ҫул пулнӑ. Хальхи пек мар ҫамрӑксене? Ага, халь ҫамрӑксем вӗренсе тухаҫҫӗ те вӗреннине те пӗтереҫҫӗ, ӗҫ шыраҫ, тупаймасть. Пире вара пӗр тӳлевсӗр ӗҫ вӗренсе тухнӑ эпӗр. Пире направлени панӑ, ҫтапай хушнӑ пире, ҫав хушнӑ ҫӗре яраҫ те виҫӗ ҫул хушши ӗҫле. Кайран ҫтапас килет, мӗн тӑвас килет ӗҫле, ҫавӑн пек пулнӑ. Мана вара Таяпа Таяпа шкулне Аслӑ Елчӗк районӗ Аслӑ Таяпа. Елчӗк районӗнчи Аслӑ Таяпа шкулне ячӗҫ. Вӑл унта ҫичӗ ҫул вӗренекен шкул пулнӑ. Вара шӑп эпӗр 53-мӗш ҫулта вӗренсе тухнӑ. Ҫав ҫулхине унта ҫӗнӗ вӑтам шкул уҫнӑ ҫӗнӗрен малалла. Вот кунта вара учительсене питӗ нумай учительсем ҫав виҫҫӗмӗш ҫул тухнӑ ачасем нумайӑн янӑччӗ унта. Вуннӑ-вунпиллӗкӗн те пӗр унта. Мускав облаҫӗнчен пынисем пурччӗ математика, русивер, вырӑс чӗлхисем вӗрентекенӗсем. Вот ҫамрӑк ушкӑн вара малтанхи учительсем ҫиччӗмӗш, ҫичӗ ҫул вӗренекен шкулта ӗҫленисемпе пӗрле пӗрле ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Вӗсем пире пулӑшатчӗҫ, питӗ маттур учительсемччӗ. Вот ҫамрӑк учительница, эс халь пырса кӗнӗ класа мӗнле туйӑмсемпе? Пӗрремӗш урок. Чи малтан пырса кӗрен пӑлханан паллах. Мӗн каламалла, мӗнле тытмалла? Сан ҫине ачасем темиҫе ҫӗр пуҫ пулаҫ. Мана вуннӑмӗш класра лекрӗ чи малтан урок ирттерме. Вуннӑмӗш класа икӗ урок харӑс литература ун чухне. Вара эп пырса кӗтӗм те унта вуннӑмӗш класа халь ачисем унта хӗрсемпе каччӑсем, илемлӗ хӗрсем, илемлӗ каччӑсем лараҫ. Мӗншӗн тесен пуҫланать анчах та унта кая юлнӑ темиҫе ҫул вӗренме ман ачасем пынӑ. Вӗренеймесӗр тӑрса юлнӑ ачасем. Тата пӗрремӗш класс ачасене пӗчӗкскерсене кӗртсе лартнӑ пӗрле. Халӗ нихҫан пӗрремӗш хут учитель пӗрремӗш урока вӗрентӗп. Мӗн каламалла? Ну, ӗнтӗ сывлӑх сунса малалла мӗнле вӗренменнисене каланӑ пуль ӗнтӗ ҫавӑн пек. Вара иккӗмӗш урок каллех ман хӑҫантах ирттермелле. Ман лекцисем пур ҫырса пынӑ. Кунта институтра вӗреннӗ лекцисене ҫавӑн тӑрӑх вӗренеп каласа ӑнлантарап кӑна. Ой, ман ачасем ларнӑ та ҫырса лараҫ ручкӑпа, хутпа. Лекци студентсем пек ҫыраҫ. Савӑнап ҫав хӗпӗртеп, чун хӗпӗртет хамӑн. Вот ҫавӑн пек пуҫланса карман пӗрремӗш ҫул. Ну, пире вара чӑнах та ӗҫлеме питӗ йывӑр пулнӑ. Мӗншӗн тесен чӑваш чӗлхине хисепе хуман, хисеплемен ӑна чӑваш чӗлхи ют чӗлхе пек. Ҫӳлте тӑракан чиновниксем указ пӗр кӑтарту чӑваш ачисен урокра чӑвашла калаҫас ҫук, тӑхтавсенче те чӑвашла калаҫас ҫук, учительсемпе те чӑвашла калаҫас ҫук, пӗтӗмпе вырӑсла калаҫмалла. Ял ачисене ҫапла вырӑсла калаҫтарасшӑн пулнӑ. Ял ачисене вырӑсла калаҫтарасшӑн Ял ачисем, ял ачисем. Ял ачисем ун чух халь хулапа ял питӗ пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса кайнӑ та пӗчӗккисем уже вырӑсла калаҫма вӗренеҫ. Халӗ ҫапла. А ун чухне пысӑккисем ӳссе ҫитнӗ каччӑ хӗрсем те пӗлмест. Мӗншӗн тесен хулапа ҫыхӑнмасть, хуларан килекен ҫук, хулана каякан ҫук. Тен, ҫавӑнпа хӑтланнӑ пуль ӗнтӗ, калаҫнипе вырӑс чӗлхине вӗрентес. Вӑл пулнӑ аллӑмӗш аллӑмӗш ҫулсем, аллӑмӗш утмӑлмӗш ҫулсем. Вӑл ҫамрӑк коллектив мӗнле пурӑннӑ? Ӗҫлетӗмӗрччӗ, вӑй хурсах, тӑрӑшсах. Ну, ҫав ҫавӑн пек куккасран тухни вара чӑнах та чӗрене ыраттаратчӗ. Ну, ним те пулса тӑваттӑрччӗ пуль-ха ӗнтӗ эсир ҫавна урӑхларах ачасене. Мӗнле юратма вӗрентмелле, мӗнле хисеплеттермелле? Ялтан тухса. Уй хапхинчен тухса кайсан чӑваш чӗлхи урӑх ҫук теҫ, илте кирлӗ мар вӑл теҫ. Ашшӗ-амӑшӗсем ҫавӑн пек калаҫ. Чӑваш чӗлхипе калаҫас ҫук терӗ. Пире вара чӑваш чӗлхипе вӗрентекен учительсен чӗрисене ҫӗҫӗпе тирнӗ пекех тирсе илетчӗ. Мӗн тумалла вӗсене? Мӗнле вӗрентмелле, мӗнле юраттармалла? Ну, тӗрӗссипе, чӑваш чӗлхине, чӑваш халӑхӑн пултарулӑхне, сӑмахлӑхне пурте питӗ юратаҫ. Юрлама та юратаҫ, ташшине те юратаҫ чӑвашсенне. Юмах халапӗсене пурне те юратаҫ. Апла пулсан юратаҫ чӗлхене. Вот вара кружоксем йӗркелеме тытӑнтӑмӑр. Чӑваш чӗлхи кружокӗсем. Иван кам Пугачев Иван вӑл чаплӑ паллӑ ҫын-ха. Пирӗн районта та ӗҫлесе карӗ хамӑр пата хӑнана пычӗ вӑл Пугачев Иван. Отчестви темле-ха ӗнтӗ вӑл министерствӑра та ӗҫлерӗ. Таяпасем. Ҫав пӗчӗк илемлӗ хальччӗ эп пынӑ ҫул саккӑрмӗш класра коридорта чупса куҫрӗ. Ольга Александровна тет, мана тет, чӑваш чӗлхин кружокне илер-ха тет. Вот чӑваш чӗлхине юратать ҫапла пулса. А мӗн тӑватӑр ҫамрӑк учительсем? Спектакльсем лартнӑ-и? Спектакльсене вӗсене лартнӑ. Ҫамрӑксем, ял ҫамрӑкӗсем питӗ вӑйлӑ маттурччӗ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем кайман, хуласене кайман. Сахал пулнӑ хулана вӗренме каякан, ытларах ялта, яла юлнӑ, ялта ӗҫленӗ. Пӗр вӑхӑт спектакль тенӗрен кашни ялта шкул ачисем спектакль урамрах лартаҫҫӗ. Пирӗн ялта та ҫапла пулса. Питӗ вӑйлӑ лартатчӗҫ. И вара эпир те питӗ вӑйлӑ лартаттӑмӑрччӗ. Пирӗн ҫамрӑк учительсем туллиях, ялта ҫамрӑксем нумай. Ой, чӑн-чӑн артистсем пек вылятчӗҫ. Ячӗсене манса кайнӑ хушамачӗсене. Пиччӗшпе шӑллӗ, пиччӗш пӗчӗкке, пиччӗш вӑрӑм, яштака, хура, темле хаяр сӑнлӑ. Айдар ролӗнче вылярӗ те, ой, сассисем мӗнле, чӑн-чӑн Айдар пек. Айдар, пӗтӗм Айдарсан пӗтӗм вӑрман хӑраса тӑрать, Айдар тесе кӑшкӑрать те. Янрасан чаккаяччӗ. Шӑллӗ тата. Ман атте пулнӑччӗ-ха ун чух Айдар рульте, Айдар драмӑра. Вӑл тоже вӑйлӑ вылятчӗ. Вот вара эпӗ унта Лекцисем вулама ҫӳренӗ? Нумай пьесӑсем лартнӑ, нумай. Айдарна, Константин Ивановӑн Нарспи поэмине, Ялта драми, Пурнӑҫ пуҫламӑшӗ питӗ хурлӑхлӑ произведениччӗ. Ҫавсене лартаттӑмӑр теминче. Лекцисем вулама ярас тесе каласа параттӑнччӗ часчасах. Лекцисем вулама. Мӗншӗн сана суйласа илнӗ? Парти правительстви тӗрлӗрен укладсем, законсем кӑларсассӑн унта ун решенийӗсемпе ял халӑхне, ҫамрӑксене яланах паллаштарнӑ. Директор вара мана яратчӗ. Санпа ҫамрӑксем нумай пухӑнаҫ, сан гармошка пур тетчӗ. Купӑс калама юратнӑ вӑл. Эсир купӑспа та вылятӑрччӗ-ха. Купӑспа кытманччӗ. Гармония йӑтап та, каяп чӑнах та. Ой, лӑптури тӳсменте лараҫ ачасем. Хӗрачасем пӗрре ҫук, вӗҫ арҫын илсем лараҫ. Хӗрачисем пур-ха та, пымаҫ унта шкула. Кайран халь хаҫатсене сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн гармошкӑна илетпӗр та клуба каятпӑр юнашарах. Вот вара ҫамрӑксем ташлаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине нихӑҫан та ан манӑр. Кирек ӑҫта пулсан та тӑван чӗлхе, тӑван халӑх хупа пӗрле юнашар пултӑр. Вот хӑш-пӗр ҫынсем чӑвашла калаҫма вӑтанаҫҫӗ. Хӑй чӑваш пулнине кӑтартасшӑн мар. Ку вара питӗ начар япала. Эпир чӑваш пулнӑшӑн пирӗн пӗрре те вӑтанса тӑма юрамасть. Мӗншӗн тесен чӑваш халӑхӗ вӑл мӗн ӗлӗкрен вӑйлӑ халӑх пулнӑ. Ҫӗршывӗ, государстви тепӗр майла питӗ вӑйлӑ пулнӑ. Каҫхи тенӗсенчен пуҫласа Ҫӗпӗре ҫитиех вӗсем ют ҫӗршывсемпе суту-илсе суту-илӳсем туса пурӑннӑ. Вот ачасене чи малтан ҫавӑн пек вӗрентмелле ҫав юратчӑр тесен чӑваш халӑхӗн историпе паллаштармалла. Чӑваш халӑхӗ хушшинчен ту Пирӗн тӗнче умне чӑваш халӑхӗ тухса тӑнӑ. Андриян пирӗн чӑваш халӑхне карта ҫинче пӗр пӑнчӑ пекскерне чӑваш ҫынни халӑхӗ пурӑннине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех Юхма Мишши пире ывӑҫ тупанӗ ҫине тенӗ пек лартса тӗнче умне чӑваш халӑхӗ пултару чӑваш халӑхӗн пултарулӑхне, унӑн йӑли-йӗркине, унӑн кӑмӑл ӗҫӗ-хӗлӗсене пӗтӗмпех пӗтӗм тӗнче умне тӗпчевҫӗ майпе, ученӑй майпе, писатель поэт майпе питӗ тӗплӗн кӑтартса пачӗ. Тӑван чӗлхе, анне чӗлхи, тӑван чӗлхене юратманни, аннене юратманни, кил-йыша юратманни, тӑван халӑха юратманни пулать. Тепӗр майлӑ каласан, чӑваш чӗлхине юратман ҫулӑн ҫын вӑл айван вӑл, мӗскӗн вӑл, нишшӗ чунлӑ ҫын вӑл. Юратӑр, калаҫӑр, ан вӑтанӑр чӑваш тесе. Чӑваш начар ҫын мар вӑл. Халь папа папа ҫинчен каласа пар-ха. Да. Мана атте хистекенни пулчӗ. Халь ҫамрӑк тет, пӗччен пурӑнса пӗччен урапа кусмасть, пӗччен пурӑнма йывӑр пулать. Вӑл килӗшес пулать, пӗрлешес пулать тет. Вот ҫав пек вара пӗрлешрӗм. Пилӗк ача пӑхса ӳстертӗм. Вӗрентсе кӑларчӗ. Ик педагог ҫитӗнтерчӗ тӑлӑх ачасене. Педагогсен династине пуҫарса яраканӗ вӑл пирӗн атте. Халь ҫак ун ӗҫ стажӗ, ҫак педагогсен ӗҫ стажӗ 550 ҫула ҫитрӗ. Пункт энциклопедия Красноармейского района. Ҫакӑнта пирӗн Александр Вова пулнӑ ӑна аннен хушамачӗ малтан. Ҫак вӗсен династийӗ ҫакӑнта ҫичӗ ят кӗнӗ. Вӗсем хушшинче пӗрремӗш вӑл, паллах, пирӗн унӑн ашшӗ. Акӑ вӑл пирӗн эпир ӑна тетпӗр Александров Александр Александрович. Вӑл пирӗн мамӑн ашшӗ. 1888 ҫулта ҫуралнӑ. 13 ҫул вӑл патшан ҫарӗнче пулнӑ. Кайран революци, кайран пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи, иккӗмӗш тӗнче вӑрҫинче ун пулма тивнӗ колхоз председателӗ. Ҫакӑн пек питӗ-питӗ нумай ӗҫлемелле пулнӑ. А ку унӑн кам пулать-ха ывӑлӗ племянник каласассӑн. Вӑл пирӗн Казахстанра полковник, а ку унӑн ывӑлӗ, мамӑн пиччӗшӗ вӑл пирӗн, Александров Владимир Александрович. Ҫавӑн пекех вӑрҫӑ ветеранӗ, ҫавӑн пекех вӑл учитель. Кунта нумай каласа тӑмасассӑн та. Так, тата кунта хӑйӗн анне те паллах пирӗн кунта. Вот ҫакӑн пек ман аттепе анне ҫинче каласа панӑ хӑсамӑртан анатӑр-ха ӗнтӗ. Аттепе анне вӗсем пирӗн пӗтӗм пурнӑҫне тӑван ҫӗршыва Тӑван ҫӗршывшӑн, тӑван культурӑна аталантарас тесе ырми-карми тӑрӑшнӑ. Эп хам та вӗсен чӑваш юн чупнине хамра питӗ лайӑх туятӑп. Эпӗ чӑваш хӗрӗ пулнипе, чӑваш ачи пулнипе питӗ мӑнаҫланатӑп, мухтанатӑп. Ман анне чӑваш, ман атте чӑваш. Ман ҫавӑнпа питӗ мухтанас килет. Вӗсем мана мӗн пӗчӗкрен сӑпкара чӑваш юррипе йӑпатнӑ. Манӑн пӗрремӗш сӑмах чӑвашла анне пулнӑ. Эпӗ халь анне каласа панӑ тӑрӑх хӑсамӑртан ӗнтӗ мӗн пӗчӗкрен чӑвашлӑхӑн тӗнчинче, чӑвашлӑх тӑван культурӑн чӗрӗ тытӑмӗнче ишнӗ эпӗ. Манӑн атте Архипов Севастьян Михайлович. Вӑл Элӗк районӗнче Тури Вылӑ ялӗнче ӳсрӗ. Унӑн юлташӗ пирӗн пурте пӗлекен паллӑ чӑваш халӑх ҫыравҫи, писателӗ Александр Артемьев. Пирӗн килте халь те ун кӗнеки халь те пӗрремӗш кӗнеки ун Анавӑн шӗшкӗ аттене парнеленӗ. Вӗсем питӗ пӗрле выляса ӳснӗ, пӗрле шкулта вӗреннӗ, икӗ класс малтан пырать ҫитет-ха, иккӗш те фронтовик. Тата атте ҫак Александр Артемьевпа пӗрле туслӑ пулни унта тесе шутлатӑп-ха ӗнтӗ. Пирӗн шкула питӗ нумай ҫыравҫӑсем, ӳнерҫӗсем, музыкҫӑсем, чӑвашсен паллӑ ҫыннисем пырса ҫӳретчӗҫ. А, Федот Никитич Орлов. Аха, Совет Союзӗн геройӗччӗ вӑл. Вӑл пире шкул ачисене улӑп пекех туйӑнатчӗ. Чӑннипе каласассӑн тӗрӗссипе, пирӗн айӑкран килнӗ хӑнасем вӗсем, пирӗн ялта эпир ӳснӗ ачасемшӗн таҫти ҫӑлтӑрсем пекех туйӑннӑ. Айӑкран килнӗ ҫӳлтен аннӑ ҫӑлтӑрсем пекех. Астӑватӑп, питӗ шӳтлӗ ҫын килсе кӗнӗччӗ пирӗн пата шкулта. Кайран пирӗн патра вӗсем ҫӗр ҫывратчӗҫ-ха ӗнтӗ. Харлампьев Пилеш. Он псевдоним пулнӑ Пилеш. Вӑл ҫыравҫӑ, график, ӳнерҫӗ. Ну, питӗ шӳтлӗччӗ. Питӗ ун ӑс-тӑнӗ те пысӑк аслӑ пулнӑ пуль-ха ӗнтӗ. Атьсемпе те калаҫма пултаратчӗ. Питӗ ҫаврӑнӑҫуллӑ ҫынччӗ. Пире ҫав графика ӳнерҫӗ пулнӑ май. Пӗчӗк ӳкерчӗксем ӳкерсе паратчӗ. Мӗнле савӑнаттӑмӑрччӗ. Ял тӑрӑх тусан хӗстерсе эх пӗр ачине кӑтартатпӑр, пурте пӑхӑнаҫҫӗ. Харлампьева курма пирӗн киле пыратчӗҫ. Тата астӑватӑп, нумай пырать-ха ӗнтӗ. Пирӗн тата ҫемье архивӗнче Петр Сизовпа паллӑ ӳнерҫӗ вӑл Нарспи поэмӑна пирӗн ӳкерекенӗ график енӗпе-ха ӗнтӗ мелӗпе. Тата Никифор Ваҫанкка, Никифор Ваҫанкка та вӑл тури вӑлтан. Пирӗн мана асаттене Ваҫака-ха ӗнтӗ вӑл лайӑх пӗлнӗ. Унта пирӗн архивре мӗнсем те пур-ха ӗнтӗ сӑн ӳкерчӗксем. Вот ҫавӑн пек тытӑмра чӑнах та ӗнтӗ чӑвашлӑх питӗ хыт упрас енӗпе нумай ӗҫленӗ вӗсем. Анне халь Ольга Александровна чӑнах та ӗнтӗ эпӗ ҫынсене питӗ тав тӑватӑп. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем пире вӗрентнӗ, пире анчах мар, килти пилӗк ачине кӑна анчах мар. Ҫавӑнта Юманай шкулӗнче, Юманай шкулне пирӗн нумай пыратчӗҫ вӗт-ха, таҫтан та пыратчӗҫ. Вӑрнар районӗнчен те пырса ҫӳретчӗҫ нумай-нумай халӑха. Коля Алексеев, хальхи вӑл пирӗн засмен, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Унӑн хӑйӗн халь салютра икӗ ансамбль, Туслӑх тата казак, казаксемпе ӗҫлетчӗ-ха вӑл. Ҫавсем. Вӑл мамӑпа пӗрле ҫӳренӗ. Клара Осокина пурте пӗлекен, Тарават фольклор ертӳҫин мама. Тарават Кларӑсене астӑватӑр-ха, пӗрле ҫӳреттӗрччӗ Клара Осокина, Коля Алексеев. Вот ҫавсем. Вӗсем пирӗн аттепе аннен вӗренекенӗсем пулнӑ. Вӗсем халӑх ҫинче те чӑнах та питӗ паллӑ сумлӑ ҫынсем. Вӗсем ҫавӑн пекех питӗ чӑвашлӑха упрас тесе, унӑн йӑли-йӗркине малашлӑха парнелесе хӑварас тесе питӗ нумай тӑрӑшакан ҫынсем тухнӑ чӑнах та. Ҫавӑнпа аннеҫӗм, аттеҫӗм пирӗн ҫумра мар-ха ӗнтӗ вӑл. Питӗ ман вӗсене тав тӑвас килет. Пире ҫакӑн пек ҫепӗҫ чӑваш чӗлхипе ҫемҫен-ҫемҫен калаҫма вӗрентнӗшӗн тайма пуҫ. Ман асанне эп мӗн пӗчӗкрен аслӑ. Пӗтӗм ачасене, мӑнуксене пӑхса тӑратчӗ вӑл. Юрататчӗ, апат пӗҫеретчӗ, ирхине ирех вӑранса кайсах сисеттӗмӗрччӗ. Пирӗншӗн тӑрӑшнине курса пирӗн те вӗсемшӗн тӑрӑшма курас килет. Питӗ юратмалла. Ҫапла тесе каласшӑн. Севастьян Михайлович мӗн пӗчӗкрен каласан вӑл сакӑрвунӑ ҫитмӗл ҫитмӗл сакӑрвунӑ ҫулта вӑл вун километр утатчӗ вӑл спокойно. Ӗҫ тӑрӑшнӑ хам шкулне те вӑл хӑех туса лартнӑ ҫӗн шкулне. Халь ҫавӑнта вӗренетпӗр. Ӑна халь ят ят пачӗҫ ӑна. Ӗҫне кура хисепӗ те теҫ. Атте ячӗпе халь паянхи кун Ҫӗмӗрле районӗнчи Юманай шкулӗ атте ячӗпе Архипов Севастьян Михайлович ячӗпе, фронтовик педагог ячӗпе хисепленсе тӑрать. Пирӗн кунта Наталья ларать-ха вӑл пирӗн Чӑваш патшалӑх Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленсе тӑракан. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренетӗп иккӗмӗш курсра. Специальноҫӗнче пулать дефектологи. Тата эп Юманай шкулӗнче кукаҫ кукаҫ вӑл Юманай шкулне тӗрлӗ мероприятисене килетчӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи вӑрҫӑ ҫулӗсем пирки вӑл мӗнле иртнине каласа паратчӗ. Мӗн виличчен? Мӗн виличчен. Юманай шкулӗнчи музейра эпӗ экскурсоводом пулнӑччӗ. И унта эп кукаҫӑн тата кукамайӑн вӑрҫӑ ҫулӗсенчи вӑхӑчӗсем ҫинчен мӗнле иртни ҫинчен каласа панӑччӗ. Унта сӑнӳкерчӗксем, фотосем пулнӑччӗ. Халь те пур вӗсем? Халь те пур вӗсем. Стенд, стендсем ӗнтӗ. Да, стендсем. Музей унта вӗсен. Пирӗн тата тепре чӑваш Иван Яковлевич Яковлев ячӗпе хисепленсе тӑракан ман ик ача Максимилианпа Янина. Вӗсем иккӗш те ӗнтӗ ҫак педуниверситета пӗтерчӗҫ. Халӗ вӑл ман ҫумра ӗнтӗ хӗрача ман ларать, Янина. Вӑл пӗтерчӗ пирӗн Худграф, художественно-графический факультет. Вот ачасене пурте чӑвашла калаҫтарма тӑрӑшӑр, ан чарӑр, калаҫчӑр, ан чарӑр, вӗренччӗр. Нумай чӗлхе вӗсен ӑс, нумай ӑс пӗлет. Теприсем темиҫе чӗлхе пӗлеҫ. Ҫитсе сакӑршар, вуншар чӗлхе пӗлеҫ. Эп шутлатӑп, эсир каланӑ сӑмах вӑл чӑн-чӑн тӗрӗс сӑмахсем. Кашни ҫын патне, кашни чӗри патне ҫитерес килет ҫав пек сӑмахсене. Тепӗр хут шутлаччӑр, тепӗр хут сирӗн сӑмаха ӑса хурса мӑнаҫлӑх вырӑнне пархатарлӑх пирки шутлаччӑр, халӑх пирки шутлаччӑр.